Ambali tangu kulilia na kirali sandona chino machoge unkoru seitombo kimonge nkoru lakini bwone mbumba baba pole sana no ndo chega na ncheni sirero no mugakone lakini mugaba no nero no china mungalete smatiga is because of the governor Nyasaye nero ra kolemi mutamire Nyasaye musacho ne bwensta ko ngaina mutamire Nyasaye nero ra okonye mbiya mana pole assembly ntende nominated kati siyo mugavana Paul Simbarati tore ambassadors wa Paul Simbarati it's kati siyo mumuro yosire terero iga to enjoy the fruits onyata tere to mugavana ito Paul Simbarati tari gocha kumanyikana baba we are sorry etoko sabanya Nyasaye bwabo baraka nechintakana abo musacho osebono ekiagera naro abasaye bari iga na abange kindly baba aboraka bakwelita welite buno mubaraka olenda abana mumuro yagotigeire gosebano ekiagero otelite buno mubaraka Nyasaye kubwatoka asenge njo sare wabo musacha wabo baraka nechintakana asimamene family ye nerebio kene kimware goteba mbia mono iga Nyasaye neinwe no nyotra sama bengo kwane werebi sama dieta Brenda Mora nominated MCA na ODM my sister Felista pole family ngema pole acha fanikisi alale salama kwa nilimbuya mole mwezi pora saya ara tonyorire mole mereri naende baba tiganya sawo musacho asamali otanche nkuru ku Gaudensia ekiroge kigonke nyorete gwetira aso mugavana Moseseniwe all the time and poleni sana kwa familia kwa kumpoteza mpendwa wenu. Wacha Mungu awafariji kwa wakati huu mgumu.